Ũendee na ũsyaĩĩsya Kyeni TV, vaa nĩvo thome. Nĩ mũthenya mũseo na mwathime, ũla nĩ wa katatũ wa matukũ 14, mwei nĩ wa 12, mwakanĩ wa 2016. Vatialĩte mĩthenya 17 nĩ kana tũvikie kũkũsĩĩa mũthya wa mwaka ũũ wa 2016. Mwendonĩ wa saa 7 nĩ na ũkethya na ũthokya nthĩnĩ wa mesa ya kyeni kya maũvoo. Masyĩtwa makwa nĩtawa Jimmy Wambua. Twĩambĩĩa nĩ kana ndongoi sya kyama kya Wiper nivikĩie kũtwaĩĩsya ũmbano wĩ mwanya kĩwanzanĩ kya Kasarani kĩla kĩ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, na vala ivikĩie kũtũla mũtĩ ndongoi kauta na ila inavikĩie kũthama kuma kyamanĩ kĩĩ syakĩlanĩlya na kũlikana na ngwatanĩo nzaũ ya Jubilee. O na ũu wĩ vo, ndongoi niwetie kana kyama kĩĩ nĩkĩkwĩthĩwa kĩiendeea o na ĩtina wa ndongoi ii kũthama. Nthĩnĩ wa ũmbano ũũ, ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, nũwetiwe ta ũkethĩwa ayũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene wa mwaka wa 2017, ungu wa mwavulĩ wa kyama kĩĩ kya Wiper. Elizabeth Mutiso nũtambũkie kĩsionĩ kĩu na atũmbanĩsya ũw'o o tondũ ũilyĩ. Wĩ mũthenya mũseo kĩwanzanĩ kĩnene kya mathaũ kya Kasarani, vala ndongoi sya kyama kya Wiper syĩtwaĩsye ũmbano mũnene kĩwanzanĩ kĩĩ kũmanya ala makokitĩa kĩvĩla mwakanĩ ũkĩte wa 2017. Ndongoi kĩvathũkany'o nĩsyĩvikĩte, evo ndongoi ya ngwatanĩo ya CORD Raila Odinga, ndongoi ya kyama kya Amani National Congress Musalia Mudavadi, na kyama kya Ford Kenya kĩla kĩtongoew'e nĩ Musalia Mudavadi, vala ndaĩ atonya kũvika, ĩndĩ Boni Khalwale nĩũngamie mwanyanĩ wake. Ndongoi ila inaminie ũtia kyama kya Wiper na kũkĩlanĩlya kyamanĩ kya Jubilee, mevo mũmbunge wa Kitui John Mutambu na ngavana wa Masakũ Bwana Alfred Mutua. Ndongoi ithi sya Wiper nĩsyasya kana kyama kya Wiper kĩlea kũendeea mũvaka mose ũsumbĩ mwakanĩ ũkĩte wa 2017. Hapa Kasarani. Kwa hivyo kutoka leo, kutoka saa hii, mjue ya kwamba tumeanza mkutano rasmi, na kwa hivyo naomba nyote mtulie ili tufuate utaratibu ambao umewekwa. Kalonzo nake ayumya ũneeni wake nĩwasya kana ngwatanĩo nĩ kĩndũ kya vata, na vala ena mũĩkĩĩo kana kyama kĩu kĩkosa ũsindi mwakanĩ ũkĩte. Ndilivota kyeni kya maũvoo nĩ vaa kĩwanzanĩ kĩnene kya Kasarani, nĩtawa Elizabeth Mutiso. Na twĩtiana na maũvoo asu nĩ kana ũkũlyo nũvikĩie kuma kwa ateti ala makethĩwa mayũkita ivĩla syĩ kĩvathũkangany'o nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene wa mwaka wa 2017, nĩ kana makavikĩĩa kũtwaĩĩsya ĩseso yĩu kwa nzĩa ya mũuo, ĩndĩ ti kũvalaany'a ene nthĩ kwa kũvuĩĩa kĩmena katĩkatĩ woo. Ũkũlyo ũũ umiw'e nĩ ndongoi sya kĩveva ila syĩ na umo wa nthĩ ya India. Ũkũlyo ũla ũkũka kavindanĩ kaa vatialĩte ĩvinda ĩvũthũ nĩ kana ũsakũani mũnene wa mwaka wa 2017 ũvikĩĩe kũtwaĩw'a, o tondũ mũandĩki witũ wa maũvoo Peter Movi ũkũtũelesya. Ndongoi sya kĩveva sya mbaĩ ya Amani Nega Shri Swami Narayan Gandhi nĩmakũlisye ndongoi ivikĩe na kũtwaĩsya ĩseso ya kwĩkũnĩa maleve nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene wa 2017 kwa nzĩa ya kũvuĩĩa mũuo. Ndongoi ii syĩneenea mũsyĩnĩ wa Mombasa, vala imakũlisye onthe ala mekwĩyũmbanĩsya ũsakũani mũnene wa mwaka ũkĩte mavikĩe na kũtwaĩsya ĩseso yĩĩ kwa umĩlu na ũw'o. Kwanana na mũalyũli wa ndeto, nĩwaisye ndongoi ii ta ivikĩie na kũmavoyea onthe manavikie na kũkwata mbanga nthĩnĩ wa matukũ mavũthũ mavĩtu ĩla ĩnakũsĩĩwe mũsyĩnĩ wa Naivasha. Ndongoi ĩĩ yĩneenea ĩtina wa kũvika kĩwanzanĩ kya Moi International Airport, vala ũvikĩiwe na kũthokw'a nĩ ũla waĩ meya wa mũsyĩ wa Mombasa, Ahmed Abubakar. It is his culture. He comes here every year. And this time was so different that he came here on the Independence Day, and we also had the opportunity to sing the national anthem. He also prayed, since we are having forthcoming elections, he also prayed for the country to have a peaceful election, and he's going to pray for all of us to go through that peaceful election. No ĩtina wa mwĩkanĩsyo wa ndeto na ĩvyũvi ya kĩũteti kũkũsĩĩwa isionĩ kĩvathũkangany'o kuma kwĩ ndongoi kĩvathũkangany'o ila itwaĩĩsye ĩseso ya kwĩkũnĩa maleve nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene wũkĩte, vala ũtumie ndongoi ii sya kĩveva siumya ũkũlyo ũũ kwĩ ndongoi syonthe ila sikwĩtya kĩvĩla ivikĩĩe na kũĩmĩa mũuo. Ndĩripoti ya Kyeni kya Maũvoo, ninyie Peter wa Mwovi. Na tũiendeea nĩ kana mwene kĩvĩla wa nzama ya mangavana na ũla ĩngĩ nĩwe ngavana wa kaunti ya Meru, Bwana Peter Munya, nũvikĩĩie kũtũla mũtĩ nduuthĩ ila inakũsĩiwe kwĩ mũthenyanĩ wa kwambĩlĩlya kĩwanzanĩ kya Meru Polytechnic, kavindanĩ kala ene nthĩ kauta manavikĩte kĩwanzanĩ kĩu kĩeleelonĩ kya kũtanĩa myaka 53 ĩtina wa nthĩ ya Kenya yavikĩĩa kwĩyosea wĩyathi. Aineena na aandĩki ma maũvoo, Munya nũwetie kana atongoi ma mũthemba ta ũũ na ala meũwetwa kwĩthĩwa manaunĩĩie ngũ nduuthĩ ita mataĩlĩte kwĩsa kũnewa mwanya ĩngĩ wa kũtongoesya ene nthĩ. Na ũũ nĩw'o wĩ ũneeni wake mwene kĩvĩla wa nzama ya mangavana na ũla ĩngĩ nĩwe Peter Munya. The next group. Tutulie. Wananchi watulie tafadhali. Wananchi watukufu, tunaomba mtulie tafadhali. Imetosha bwana. Imetosha, imetosha tafadhali. Can those people really, are they respectful to the government they say they serve? No. No. Because that was not a county day. It was a national day, which we are all supposed to respect. You wear party colors on a national day. National days belong to all citizens. Yes. Whether they are in Jubilee, whether they are in CORD, whether they are in PNU, whether they are partyless, they are all supposed to celebrate a national day. Because that is the day we are supposed to demonstrate unity. Yes. So can those kind of people lead anybody? No. No. We reject them. Lakini tunaelewa. They are desperate. You know, when you are True indeed. Yeah. Very true. When people are desperate, that is how they behave. Yes. Washindwe. And they wanted us to play into their hands, ferrying goons dressed in party colors. Goons, you could see. Yeah. Shame on them. Na tũiendeea nĩ kana maovisa ma ũtheu, ũiiti na ũima wa mwĩĩ nĩmathingĩlĩĩile kana mayĩthĩwa maisyoka wĩanĩ kethĩwa ndĩvi ũndũ ũmwe na mautĩo moo maivikĩĩa kũthĩnĩkĩwa kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Katone ũndũ ndongoi ivikĩĩie na kũweta. What honor can it be to a country than the service that doctors offer? If you devalue your doctors, then you don't need them. So stop telling us to go back to work. This time round, if there is anything more than the CBA, it is the dignity of doctors. We are taking it back. We are taking it back by force. We are taking it back by diplomacy. We are taking it back whether in jail or outside of jail. In arrears, in arrears. And I want to thank you, doctors of Kenya. I want to thank you, doctors of Kenya, for standing up for your rights. I want to thank you because finally you have become Kenyans, you've become citizens who know that the power of a people lie in your own hands. And I want to tell you, I want to tell you, doctors, take back your dignity. Take back your dignity. Take back your dignity. There is no individual that walks to court and then they are declared a doctor. You have to go through a process. Neither can a patient walk to court and they are declared well. You must see a doctor. The doctors are speaking, not just as doctors, but as Kenyans. And as Kenyans, we are telling the leaders, you are our employees. Do as we say. Na twĩkĩlanĩlya mĩvaka na kũmulĩka maũvoo kuma itaanĩ sya nthĩ sya nza nĩ kana ĩvinda ĩvũthũ ĩtina wa mũsumbĩ wa nthĩ ya Gambia, Bwana Yahya Jammeh, kũsindwa kuma ũtongoinĩ na kũweta kana ndeng'uthũka kuma kĩvĩlanĩ kyake, mũvea wa United Nations, ĩla nĩ ngwatanĩo ya nthĩ syonthe, nĩvikĩie kũtwaĩĩsya ũmbano wĩ mwanya ũimwenda Jammeh nĩ kana avikĩie kũnengane ũsumbĩ kwa mũsumbĩ ũla ũnavikĩie kũnyuvwa na ũla wĩsĩkanĩe ta Adama Barrow. Mwandĩki witũ wa maũvoo Kalwethas Mũtĩsya na ĩlivoti kwa ũliku. I hereby announce to you Gambians my total rejection of the electoral results and thereby annulling the elections in its entirety, and until we go back, we will go back to the polls, because I want to make sure that every Gambian has voted. Ũyũ nĩ mũkiti nzyawa ya nthĩ ya Gambia, na ũla nĩ wethaũ ya ngũmũsi na wakĩie nthĩ yake ya Gambia athi nthĩ ya Senegal, ĩtina wa kũtongoesya savalĩ ite ĩtheo wa ilĩ kũng'uthũla silikalĩ wake ĩndĩ aemwa, ũla e na ũtanu kavinda kavũthũ ĩtina wa mũsumbĩ ũla ũsumbĩkĩte mbee wa myaka 22 nthĩnĩ wa nthĩ ĩno kũsindwa, ĩndĩ ũtanu wake watũlwa o mĩtũkĩ ĩtina wa mũsumbĩ Yahya kũleana na ũsakũani ũsu. O vamwe na ũu, ene nthĩ ma Gambia nĩmawetie kana ta mateyũmbanĩte kũlekya ũthasyo woo ũla maũkwatie o na mekĩwa syaa mĩlũkũ, nũndũ nĩ kĩndũ makĩmanthĩte kwa ĩvinda yĩasa, na kwoou mathana kana no nginya mokite kũmunya mũsumbĩ ũla ũkũleela kĩvĩlanĩ nthĩnĩ wa ũtongoi. Nthĩ ya Senegal vamwe na ũu nĩmanengie ũtũo wa kavinda, ĩndĩ maleana na ũu mayasya kana mena aki ya kwĩthĩwa ene nthĩ ma nthĩ ĩno ya Gambia, mayasya kana mena aki ya kwĩkala nthĩnĩ wa nthĩ ĩno nũndũ nĩ nthĩ yoo, na mathana kana nĩmeũmũng'uthũla Yahya aume kĩvĩlanĩ na amwathũkĩe Adama Barrow, ũla ũnamũsindie nĩ kenda aendee kũtongoesya nthĩ ĩno. I wish to inform you that the outgoing president has no constitutional authority to reject the result of the election and order for fresh election to be held. Kwĩ ũmũnthĩ, ũmbano wĩ mwanya wa ĩkundi ya United Nations kana nthĩ syonthe nĩwethĩwa ũmbanĩtwe kwondũ wa kũnanĩsya mũuo na kwĩkĩa mawalany'o maseo kwondũ wa kũmumya Yahya nthĩnĩ wa ũtongoi. Kwĩvindĩĩw'a nĩ kana mbee wa 10,000 sya andũ ma kuma nthĩ ĩno ya Gambia nĩmasembete na kũkĩĩa nthĩ ila matwĩanĩe nasyo kwondũ wa kũmantha mũuo. Our main message today is that an election was held, power should be transferred peacefully, the people have spoken, and it is time for the Gambia to have the opportunity to move on and to allow new leadership to take. Ngĩripoti ya kyeni kya maũvoo, nĩtawa Carl Weathers Mũtĩsya. Na kũvikĩa mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩvo neekĩa ngithĩlo nthĩnĩ wa mesa kyeni kya maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Ndiũtũngĩa mũvea mwanya nũndũ wa kwĩyumya na kũtambany'a nakwa nthĩnĩ wa mesa ya kyeni kya maũvoo. Ndekũlwa nĩ kũmatũngĩa mũvea mwanya onthe ala matetheesya kwaĩlya maũvoo maitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, evo director ũla wĩsĩkanĩe ta Jacqueline Mutindi, ũndũ ũmwe na cameraman esĩkanĩe ta Leonard wa Kĩng'alĩ, ũndũ ũmwe na Johnson Kasanga na Alice Mwĩkali. Kuma kwakwa nĩkwendea ũsyaĩĩsya mũseo nthĩnĩ wa ilungu ila tũkũmbanĩsye ũndũ ũmwe na lunch ya kwaĩla. Masyĩtwa makwa nĩtawa Jimmy Wambua.